Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi veliyyil muttaqin ve hâzil a'dâi'd-din ve atyabus salati ve temmit teslim ala nebiyyina Muhammed sadıkul va'dil emin sallallahu ve sellem aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh, sayğılı, ürmetli müslüman qardaşlarım. Allahu Teala inşallah bu künümizni hayırlı ve mübarek eylesin. Yapacağımız bütün ibadetlerimizni, tesbihlerimizni, zikirlerimizni, dualarımıznı derya izzetine qabul ve maqbul eylesin inşallah. Yüce Allah dünyayı, insannı ve er şeyni eñ güzel bir şekilde yarattılar ve oğa eñ güzel bir nizam ve tertip qoydılar. Bizlerge de insanlarğa aqıl berdiler, bu aqılnen o nizamğa, o intizamğa uymamıznı bizlerge emir buyurdılar. İşte, dinimiz İslâm kümer şeylerge pek büyük bir önem bermektedir. Çünki o şeyler bizlerin kelecegimizniñ ya yahşı, ya yaramay olmasına vesile olacaqtır. İşte olardan birisi, insan, onıñ evi ve evinde olğan munasebetidir. Er bir ev, bildigiñiz kibi, bu büyük bir devletniñ küçük bir misalidir. Çünki er bir evde özüñ halifesi, Özün, işte, aşhanesi, özün işçileri, özün tertibi, atta özün sıñırları bar, qorçalanğan sıñırları bar. Nasıl devlette olğan olsa, er bir evde de, işte, böyle bir oğa oqşağan küçük bir nizam ve intizam vardır, devletke oqşağan. İşte bu, eger devlet, yani ev dedigimiz devlet, eger dinimizge uyğun olsa ve böyle evler çoq olsa, o vaqıt yaşadığımız ortam islâmiy bir ortam olur. Eger o ev islâmğa pek yahşı yaraşmazsa, oqşamazsa, islâmiy vecibelerni yerine ketirmezse, İşte ne vaqıt qurtulış olacaqtır dep beklemeniñ de manası qalmaycaq. Onıñ içün er bir insan özüniñ evinde, özüniñ devletiniñ İslâmğa ne qadar uyğun ya da uyğun olmadığını, İslâmğa ne qadar yaraştığını ya da yaraşmadığını ne yapması kerek, közden keçirmesi kerek. Men de inşallah siznen beraber şimdi Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ vaqtında bir ev ve evde yapılğan işler nasıl ola edi, oğa biz köz atma isteyim. Birinciden, nedir o? Dinimiz, İslâm, selâmdan kele. Nedir o? Selâmnı yaymaqtır. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde böyle buyurdılar. Lâ yedhulûnel cennete hattâ yu'minû, Siz iman etmeden cennetke kirmeyceksiñiz, dey. Kimse iman etmeden cennete kirip olamaz. Ve lâ yu'minû, dey, hattâ tehabbû, Bir-biriñizni sevmeden de iman etip olamazsıñız, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Biz epimiz aytamız, biz elhamdülilâ musulmanmız, deymiz. Doğrumı? O da musulman, bu da musulman, er kesni musulman sayamız. Mına sizge Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ hadisinden bir-birimizge kerçekten müslüman közünen baqamızmı, yoqmı, onı tesbit etmek içün bir qaide. Nedir o? Bir-birimizni sevemizmi, yoqmı? Ne dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm? Bir-biriñizni sevmeden kerçekten iman etken olmazsıñız. Anav menim cemaatımden tügül, o şudur, o budur dep, bir-birimizni eger sevmey olsaq, kerçekten iman yüreklerimizge demek kirmedi. Devam ete Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, Ve ve lâ edullekum alâ şey'in izâ faaltumûhu tehabbebtum, dey. Men sizge bir şeyge işaret eteyim, dey, siz onı yaptığıñız vaqıt bir-biriñizni daa çoq seversiñiz, dey. Nedir o? Efşus-selâme beynekum, arañızda selâmnı yayıñız, dey, selâmnı çoğaltıñız, dey. Niçün ayta Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm bunı? Çünki biz, bizim cemaattan olmağan, başqa cemaattan olğan, bilmem, bizim mezhebimizden olmağan, başqa mezhepten olğan insanlarğa selâm bile bermeye istemeyik. Kümer insanlar, öyle cemaatlar var aramızda, eger bir müslümanğa selâm bermek zorunda qalsa, başqa cemaattan bir müslümanğa, soñ tövbe-istiğfarğa kelip, imanını tazeley, sankim dinden çıqqan kibi. Yani, bu qadar biz bir-birimizge eger nefret etecek olsaq, Eger bir-birimizge selâm bermeycek olsaq, o vaqıt müslümanlığımız bir kapiktir. Ana, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne ayta? Efşüs-selâme beynekum, selâmnı aranızda yayıñız, dey. Evde de bu qaide birinci qaidedir. Ne dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm? Evge kirdigiñiz vaqıt, ev halqına selâm bermeden kirmeñiz, dey. Ev halqına selâm bermeden kirmeñiz, dey. Allahu Teala Quran-ı Kerimde de bizlerge bunı buyuralar, deyler, Özüñizniñ eviñizden başqa evlerge kirmeye istedigiñiz vaqıt, dey Allahu Teala, ev halqından, yani anda yaşağan kimselerden izin almadan, olardan izin sormadan ve selâm bermeden anda kirmeñiz, dey Allahu Teala. Ayet-i kerime. Onıñ içün dinimiz evge kirmeden evvel birinci qaideni qoydı. Nedir o? Selâmdır. Selâmnen kireceksiñ. Niçün? Çünki selâm beraberinde neni ketire? Selâm beraberinde selâmetni ketire. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm müslüman kimdir olduğını açıqladığı vaqıt ne ayta? El-muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Kerçek müslüman kimdir? Başqa müslümanlarğa tilinen ya da qolunen zarar ketirmegen kimsedir, dey. Doğrumı? Aysa, selâmnen kirgen kimse ne ayta ev halqına? Qorqma, menim ne tilimden, ne de qolumdan sağa zarar kelmez, dey. Selâm berip kirdigi vaqıt bunı qast ete. Eger bir insan birisiniñ evine kirip de, onen talaşa olsa, er vaqıt sporlaşa olsa, yaramay sözler ayta olsa, o vaqıt demek ki, onıñ evge kirdigi vaqıt verdigi selâm tüşünmeden, ağnamadan berilgen selâmdır. Añlaşıldımı? Yani, selâm berdigimiz vaqıt ne ayttığımıznı ağnamaq kerek. Men, Esselâmu aleykum dep mında kirgenim vaqıt, men ne ayttığımı ağnamam kerek. Yani, Ey, millet, men mında keldim, menden, ne tilimden, ne qolumdan siz zarar körmezsiñiz, dep kirdim demek. Başqa evlerge kirdigimiz vaqıt da qaide şudır, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne buyuralar? Üç kere izin alıñız, dey, üç kere. Birinci kere izin alasıñız, eger sizge qapı açılmağan olsa, bir beş daqqa bekleysiñiz. Niçün? Belki namaz qıladır. Ekinci kere izin alasıñız, kene de bekleysiñiz beş daqqa, belki de namazı bitmegendir. Üçünci kere izin alasıñız, beş daqqa bekleysiñiz, adam cevap vermedimi, andan ketmek kerek. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm öyle buyurdılar bizge. Niçün? İnsan belki evde dügüldi ya da insannıñ önemli bir işi vardır evde, apayınen beraberdir ya da başqa bir şeydir, çıqıp olamay. Añlaşıldımı? Onıñ içün illa da anda ısrar etip, Ey, falan, çıq, ne çıqmaysıñ dep qıçırmanıñ edepsizlik olıp körmeye mülkün. Yani andan uzaqlaşmaq kerek. Añlaşıldımı? Bunen alâqalı pek çoq hadisler bar. Birincisi, selâmdır. Selâm berildigi vaqıt, oğa cevap daa nasıl olması kerek? Berilgen selâmdan daa yahşı olması kerek, ya da selâm qadar olması kerek. Onı da Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizlerge böyle buyuralar, Eger siz, dey, selâm bergen olsañız, ya da sizge birisi selâm bergen olsa, siz ondan daa yahşısını ya da onıñ berdigi qadar selâmnı oğa qaytarıñız, dey. Birisi sizge Esselâmu aleykum degen olsa, siz oğa ne aytmañız kerek? Esselâmu aleykum ve rahmetullah. Ya da Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Yani ne yapmaq? Daa güzelini bermeye tırışmaq kerek. Bu sizge er defasında on, on, on sevap daa da çoq yapacaqtır. Añlaşıldımı? Ekinci qaide, Evge kirildigi vaqıt ses çıqarmaq, belirtmek. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle buyuralar, Siz gece yarısında, gece yarısında qorantañızğa izin, izin almadan qorantañızğa, o, olarğa haber etmeden gece yarısında evleriñizge kirmeñiz, dey. Baqıñız, öz eviñizge bile gece yarısında eger qorantañızğa haber etmegen olsañız, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ayta, İzin almadan kirmeñiz, dey. Çünki gece yarısı kim bile kim keldi. Adam qorqar. Añlaşıldımı? Onıñ içün ne yapmaq kerek? Haber etmek kerek. Ekincisi, İmam Ahmed bin Hanbel, Allah ondan, inşallah, merhamet etsin, oğa razı olsun, böyle buyuralar, İnsan, dey, evine kirecegi vaqıt ayaqlarını böyle tikaran şırt-şırt-şırt etip ses çıqarıp, Evdeki halqqa keldiginiñ haberini bildirsin, dey, ses çıqarıp, dey. Ya da böyle öksürip, hı-hı dep öksürip, kirmeye çalışsın, dey. Evde oturğanlar onıñ keldigini işitsin, dey. Niçün? Apayı, qorantası, belki de, Pek yaraşqan bir vaziyette degildir. Ne yapmaları kerekler? Özlerini toparlamaları kerekler onıñ içün. Añlaşıldımı? Bu, ekincisi. Üçüncisi, ağalarım, bir müslümanıñ evi nasıl olması kerek? Aydı, evge kirdigimiz vaqıt selâmnen kiremiz. Müslümanıñ evi nasıl olması kerek? Bir, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle buyuralar, Resimlerniñ ve eykellerniñ olduğı iç bir evge rahmet melekleri kirmez, deyler. Kümer evlerniñ içine baqasıñ, anda ne resim, ne eykel, duvarıñ yarısına qadar çıplaq apayıñ resmi bar. Böyle müslümanıñ evi olmaz. Yani, öyle şeylerden evni temizlemek kerek. Öyle evlerge rahmet melekleri kirmez. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, Resimlerniñ ve eykellerin olduğı evlerge melekler kirmez deyik, biz daa da beterini yapamız, haram olğan şeylerni evlerimizde asamız. Ondan soñ Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne buyuralar? Köpekniñ ve eykellerin olduğı evge rahmet melekleri kirmez, dey. Köpeklerniñ ve eykeller. Köpek nedir dinimizde? Necistir, necis. Necis olğan ayvanlarnıñ ya da necis olğan şeylerniñ musulman evinde işi yoqtır. Çünki necis olğan şey, pis olğan şey dinimizce haramdır. Haramnıñ evden çıqarılması kerek. Baqıñız, necaset tek köpekte degildir. Necis olğan ayvanlar çoqtır bizde. Amma onıñ tışında ayvan olmağan, amma necis olğan şeyler de bar. Nedir o? Raqıdır, şaraptır. O da dinimizge köre nedir? Necistir. Öyle şeyler ne yapılması kerek? Evden uzaqlaştırılması kerek. Müslüman evinde öyle bir şeyniñ olması tüşünilmez. Ondan soñ Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge ne buyuralar? Evden çıqtığıñız vaqıt ne yapmañız kerek? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm aytalar, Er bir müslüman evden çıqtığı vaqıt eger Ayet-el Kürsi, Felâq, Nas, İhlâs, Kulüvalla oqusa, dey, o evge, dey, iç bir şeytan ya da iç bir cin, dey, zarar ketirmez, dey. O evni ne yaparlar? Melekler qorçalarlar. Onıñ içün evden çıqtığımız vaqıt zikirnen çıqmaq kerek. Evden çıqtığımız vaqıt ne yapmaq kerek? Ayetül Kürsi oqumaq kerek, Felâq, Nas oqumaq kerek. Añlaşıldımı? Bu er bir müslümannıñ evden çıqtığı vaqıt yapması kereken şeydir. Bundan soñ, sayğılı ağalarım, tek evden çıqtığımız vaqıt degil, Yuqlamağa yattığımız vaqıt da Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bunı bizlerge tavsiye ettiler. Kümer adamlar aytalar, Mına, ocam, men yuqlayım, dey, gece maña cinler kele, gece maña şeytanlar kele, yaramay tüşler körem, dey. Niçün? Çünki sünnetke köre yatmaymız. Nedir o? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ne ayta? Yatmadan evel abdest alıñız, dey. Abdestli yatmağa tırışmaq kerek. Soñ, yattığıñız vaqıt, dey, oturıñız, oturıñız yattığıñız yerge, qollarıñıznı birleştiriñiz, dey, ve ne oquñız, dey, Ayetül Kürsi oquñız, Kulüvalla oquñız, Felâq, Nas oquñız, dey, üfleñiz qoluñızğa, dey, ve qollarıñız qanda tiyecek olsa, bedeniñizniñ er tarafını ne yapıñız, dey, sürtüñiz, dey, böyle, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. O vaqıt Bu insan cinlerden, şeytanlardan ne olur? Qorçalanır. Ve Ayşe validemiz, Sahihul Müslimniñ rivayetinde aytılğanına köre, dey, Men ne yapar edim, dey, men alar edim Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ qollarını, dey, oqur edim, dey, onıñ qollarına üfler edim ve onıñ qollarınen özlerimi sürter edim, dey. Niçün? Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm daa mubarek qollarıdır, dey. Onıñ içün bir apay, misal, özüniñ aqayınıñ qollarına ne yapa bile? Oqıp, üflep, özüni sürte bile. Añlaşıldımı? Yani, eger özünden daa mübarek birisini köre olsa. Buğa diqqat etmek kerek. Bundan soñ, ağalarım, evde iç ve tış temizlikke diqqat etmek. İç ve tış temizlikke diqqat etmek. Nedir o? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmıñ ahlâqından soraylar, Ayşe validemizge, deyler, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm evge kirdigi vaqıt ne yapar edi? deyler. Ayşe validemiz ne deyler? O evge kirdigi vaqıt evvelâ, deyler, tişlerini temizler ediler. Evge kirdiginden ne yapar eken? Tişlerini temizler eken. Yani biz Laf etecekmiz apayımıznen, balamıznen, quçaqlaşacaqmız olarnen, öpecekmiz olarnı ve saire, ağzımız sasımaması kerek. Ne yapmaq kerek? İç ve tış temizlikke diqqat etmek kerek. A, evge keldim, ne olsa oldı. Sanki biz temizligimizni tıştaki adamlarğa tek yapamız. Evge keldim, eski urbalarnı kiymeye mülkün sasığan ya da tişlerge diqqat etmemek kerek. Yani özümizni öyle bir alğa tıqamız, soñ. Beş-on yıl soñ ne oldı añlamayıq, apayımız bizni sevmey, balalarımız bizni sevmey, ayrılıqlar çoğalşa ya da başqa şeyler ola. Çünki bularnıñ iç birisine diqqat etilmey. Nasıl ürmet etilmesi kerek evdekilerge? İç birisine diqqat etilmey. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne yapa eken? Er defa evge kirdigi vaqıt evvelâ tişlerini temizley. Ve başqa rivayetlerde aytıla, Ayşe validemiz dey, İç bir namaz yoq edi, dey, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm o namaza ketmeden evvel, dey, tişlerini temizlemesin. Ne yapa eken? İç ve tış temizligine mıtlaqa diqqat ete edi. Oğa ne yapmaq kerek? Yahşı etip diqqat etmek kerek. Ondan soñ, sayğılı ağalarım, evler, müslümannıñ evi ihtiyacından daa balaban olmaması kerek. İhtiyacından daa balaban olmaması kerek. Bir keresinde Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm sahabelerinen beraber keteler, baqsalar, balaban bir dane ev tura. Er ev, orta ev, bu balaban bir ev. Dey, bu kimin evi? Deyler, ana, sahabeniñ evi. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm camige kele, soñ tikaran vaqıt keçken soñ o sahabe kele, adını aytqan sahabe kele. Er kezniñ selâmını ala, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm onıñ selâmını almay. Saabe kene de selâm bere, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm kene de selâmını almay. Üçünci kere selâm bere, kene de selâmını almay Peyğamberimiz. Soñ soray saabelerden, dey, ne oldı Peyğamberimiz, dey, menim selâmımı almay? Oğa añlatalar ikâyeni, deyler, biz yolda ketkende seniñ evini kördi, soradı kimin evidir dep, ayttılar, bunıñ evi, belki onıñ içündir, deyler. Ne yapa bu sahabe bilesiñizmi? Biz eger bizlerge yaptığın iş yañlıştır dedigimiz vaqıt, a ne yapayıq dermiz. Sahabe ne yaptı? Evine qayttı, evini sındırdı. Evini sındırdı ve kene de e orta boyda, er kezde nasıl ise öyle orta boyda yaptı. Ertesi kün Peyğamber Efendimiz aleyhisselam keçe o yerden baqsa, ev yoq, balaban turğan ev yoq. Dey, ne oldı bu evge, dey, qanda ketti o, dey. Oğa añlattılar, dediler, ya Resulullah, Adamğa añlattıq, seniñ memnun olmadığını, adam öz evini sındırdı, dediler. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm o keldigi vaqıt selâmını alğanda, selâmını emen berdi oğa. Selâmını aldı. Niçün? Çünki adam yaptığı hatanı añladı ve yerine ketirdi. Bugün 21-nci asırıñ eñ büyük belâlarından birisi nedir? Epimiz evlerimiz ihtiyacımızdan Bir qat tügül, eki qat tügül, yuz qat daa çoq. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm başqa bir hadis-i şerifinde böyle buyuralar, İnsannıñ ihtiyacı olmağan odaları içün, yerleri içün mıtlaqa ahirette sorulacaqtır, dey. Peyğamberimiz ayta onı. Sorulacaqtır, dey. Üç qatlı ev quramız, bir odada yaşaymız. Nasıl ola bu iş? Bundan sorulacaqmız. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge onı buyura. Ve bilesiñiz, qıyamet alâmetlerinden birisi ne dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm? Çıplaq ayaqlı, dey, çobanlar, dey, evin daa yüksek olmasında bir-birinen yarışacaqlar, dey. Adamın aqçısı yoq, soñ topladığı aqçısını daa bir dane kirpiç qoyıp da evini daa yüksek yapmaq içün uğraşa. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şeyden qaçınmaq kerek. Ondan soñra. Er bir insan, evdeki er bir insan özüne tüşken, özüne tüşken vazifeni yerine ketirmesi kerek. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm evin halifesiniñ kim olduğını bizlerge belirtti. Kimdir o? Aqaydır. Eger aqay öz vazifesini yerine ketirmese, o vaqıt evdeki düzen ne yapılacaq? Bozulacaq. Aqay öz aqaylığını yapması kerek. Apay öz apaylığını yapması kerek. Bir hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle buyuralar, Alel mer'etil muslimeti es-sem'u ve't-ta'atu fîmâ ahabbe ve kerihe. Bir apay kişi, dey, aqayını er bir sözünde işittim ve yerine ketirerim dep diñlemesi kerek, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Ayttığı er bir sözüni. İllâ e yu'mera bi masiyeti. Tek, eger günah bir şeyni emrete olsa apayına, o vaqıt lâ sem'a ve lâ ta'a, ne diñlesin, ne de yerine ketirsin, dey Peyğamberimiz. Amma apay kişi günahıñ tışında er bir sözni aqay ne aytqan olsa, ne yapması kerek, onı işitip, yerine ketirmesi kerek. Bu farzdır. Eger apay da bu farznı yerine ketirmese, o vaqıt ne olur? Evdeki düzen bozulır. Ondan soñ Aqşam vaqtı. Evdeki düzenlerden birisi, ballar. Aqşam vaqtı keldi, ballarımız tışta cüre. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, Küneş oturdığından balalarıñıznı ne yapıñız, dey, evge alıñız, dey. Niçün? Çünki o vaqıtta cinler ve şeytanlar tışqa çıqa. Ne yapmaq kerek? Balalarnı olarnıñ tesirinden qorçalamaq kerek. Baqıñız, dünyanıñ qaysı yerine barsañız barıñız, cinler ve şeytanlar gece çıqalar. Bütün diskotekalar gece çalışa. Bütün yaramay yerler gece çalışa. İnsanlar gece qaranlığınıñ ortusı tübünde günahlar yapalar. Añlaşıldımı? Çünki gece insanğa böyle sanki güvenlik bere, kimse onı körmez kibisine. Onıñ içün ne yapmaq kerek? Aqşam vaqtı keldimi, küneş oturdımı, balalarnı evge almaq kerek, içerge almaq kerek. Ondan soñ er bir müslüman, baqıñız, biz dedik, ev balaban olmaycaq. Amma er bir müslüman eviniñ, balalarınıñ, özüniñ mahremiyetini qorçalaması içün kenişçe yapmasını tırışması kerek. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir hadis-i şerifte böyle buyura, Bir müslümannıñ mutlulığı içün üç şey yeterlidir, dey Peyğamberimiz. Üç şey yeterli. Bir, dey, saliha apay. Apayı eger itaatkâr müslüman ise, bu yeterlidir. Ekincisi, dey, nedir? Keniş evdir, dey. Keniş ev, dey. Üçüncisi de, raat binecegi bir minek. Nedir o? Bir ayvandır, maşinadır, künümizge köre. Buğa diqqat etmek kerek, niçün? Çünki yedi yaşına bala keldigi vaqıt, Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm ne buyura? Aqay balanen apay balanı ne yapmaq kerek? Odalarını ayırmaq kerek. Yatqan yerlerini ayırmaq kerek. Eger böyle yapmasaq, o vaqıt olar mahremiyet degen bir şeyni añlamazlar. Qarşı tarafnıñ ayıp yerlerini baqmaq olmay, onı añlamazlar. Onıñ içün ne yapmaq kerek? Odalarnı ayırmaq kerek. Onıñ içün büyüklügi yerine kenişligine diqqat etmek kerek evniñ. Ondan soñ nedir? Ana-babanıñ odası. Ana-babanıñ odasına üç vaqıt var, balalar izin almadan kirip olmazlar. Allahu Teala Quran-ı Kerimde böyle buyura, Yatsı namazdan soñ, baqıñız, yatsı namazdan soñ, saba namazından evvel ve küneş tam töpede olduğı vaqıt, di, balalarıñız sizden izin almadan odalarıñızğa kirmesinler, di, Allahu Teala emir ete onı. Ve aqulu qavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil âlemin.